Gua duluan ya. Gua di sini aja. Saya naik. Numpang ini ngomong sendiri. Ayo. Wah. Bambunya dulu. Iya ya. Nah, gua nemu, Matt. Ini bagus nih. Panjang-panjang amat sih lo. Biar itu dah, biar kayak umur harus panjang. Pendek kan di Jalu. Iya, ntar umur lu pendek lu Jalu. Nggak apa-apa. Ini bagus nih. Iya, ini gua, Mek. Nah, yuk, kita bikin dulu yuk. Yuk. Gimana, Mek? Tinggal ini doang ya, apa nyari benang nih. Cacing. Iya. Terus ini dua dari cacing. Sama sih ini. Ini kali siapa ya yang malang-malangin? Naik aja ya. Cenggal lu. Cenggal lu. Cenggal. Bisa. Ini nih, sini. Apanya? Gigit-gigit. Gigit sama gua apaan? Gimana, Mek? Kita mancing ya? Di situ paling situ tuh. Di situ. Ya. Emang ikannya gede-gede, Mek? Gede, jumbo. Jumbo. Ntar malam kita bakal-bakal di. Ini lu nyolok mata gua. Terus sore. Kayaknya berdarah lagi mata gua. Ini mah Jalu. Mau ngapain bisa lu? Ya lu mancing lu sekalian lu biar kagak butuh. Lah emang gua budugan. Kagak tuh, si Mekel tuh budugan mah tuh. Biar itunya rambutnya gitu ya, biar kagak ada cowok lagi ya, Mek. Mek, awas. Jangan, Mek. Gua jatuh gimana? Tuh. Mak gua ada-ada aja lagi. Gua disuruh nyari keong, tutup. Lagian si jomplang kagak tahu diri. Orang mah nyari buat emak dimakan. Lama banget suruh kesini juga. Hei, sini lo. Diam aja lo. Sini sekalian mandi lo. Sini lo. Iya. Lama banget. Sekarang apa? Rambut tuh gondrong. Makanya apa? Sini lo. Nyari keong buat emak lo. Lagi ngapain sih? Orang emak lu pengen keong. Keong mah di sawah, aku jangan di sini ngaco. Masa. Kalian lu mandi jomplang sono lo. Biar gak bapuk. Gitu kali, Bang. Mandi no. Nah, ini mah kali, bener. Ini mandi, suruh orang mandi. Cowok. Yoga, kan ada yang lewat lagi ngambang. Gak ada. Gak ada apa. Itu sono-sono mandi lu. Nyari keong buat emak lu. Gue nyari keong aja, lu yang mandi, mau nggak? Enggak, gue menyusul nyari keong. Iya, lu yang mandi, gue yang nyari keong, Bang. Tuh. Hebat juga lu anjing, keong dapet banyak. Kita nyebrang dulu nih, lu. Ini katanya mau jalan-jalan. Ya, gaya-gayaan. Lu pasti nggak bakal mau. Kalau gua mau. Banget lu mah, gua sampai bawa M3. Aku udah tulisin. Aduh. Bisa nggak? Celana gua sampai basah, Bang. Emak gua nanti marah ini mah. Apa? Gimana nih air nih? Biasanya kagak dapet. Lu nih, gede banget. Lu mau mandi, Dok? Oh, enggak. Anjing, tai banget. Gak ada. Lagian mancing juga gak pakai kemeja. Lu sama. Pakai kemeja. Mak, sana lah, Mek. Yang ada batunya, Mek. Dan duduk enak, kayak putri duyung. Iya, iya. Iya. Udah biarin sepatu mancingnya. Iya, iya. Nggak tahu ada bidadari. Bidadari. Gua di sini ya. Kesayangan aja. Iya. Kata gua gitu, awas Mek. Jatuh. Gua duluan ya. Gua di sini aja. Sana Mek. Numpang lu di sini. Ayo. Wah, hebat. Apa lu? Apaan sih lu? Nah, nanya pancingan gua. Licin banget ya. Cari lagi lu. Ya udah atuh gua nyari dulu yang lihat tadi. Kali aja ada. Kejar. Kejar. Oh enggak, itu lihat apa? Baiklah. Udah. Lu mau ngeliatin ge? Ya entar, tenang, malu gua kasih ikannya satu. Kenapa tuh? Ya gua jagain ember aja dah. Ember? Emang lu bawa ember? Cacing jagain. Iya ya, lagi kurang. Ah, gue nyuruh orang mandi, tutup dapat 3 udah pulang duluan. Anjir banget, jadi temenin mandinya. Gede banget anjir. Di sini kali mandinya ya? Gede banget. Kagak bawa sampo anjir sama sabun, gua lupa lagi. Kali aja kakak gua bawa sampo sama sabun. Katanya ikannya gede-gede, Mek. Sabar lah. Mancing harus sabar. Lu mah bukan mancing ini, mancing ikan, mancing ributan. Lu ribut sendiri. Lagi ah dulu, jadi pada berantem aja lu sabar ya tuh. Gua kalau nggak ampekan mah mati, Mek. Iya juga sih. Iya. Ya sabar dia, ntar gini. Nggak, tungguin aja, ntar kita ada ikan mah. Apanya aja lu? Ikan lah, lu ngapain sini kalau nggak dapet ikan? Kondangan gua tadi sama si Meka. Lu mau kemana jatuh, Meka? Gede banget kakak gua aja. Sabun sama sampo dia ketinggalan tuh. Jangan di situ. Berisik di ikannya mana? Udah gaje banget lu ah. Lah, lu apa itu? Lu tolongin lu. Eh, bego. Pas hidup. Udah. Lalu ngapa lu? Parah banget, gua lagi mandi anjing. Lu ngapain? Emang gua tahu. Lu lagi mandi, Bang. Oh, bukan hanyut. Oh, baju. Oh. Maaf, Bang. Hanyut, Bang. Sampo. Sampo. Pergi. Tadi lu, Mas. Lu. Aku tinggalin. Maaf, Bang. Nggak tahu, Bang. Lu yang jalan, anjing. Action. Di, tong kamar rangka. Udah lah, kata lah. Aing baca ti heula kasutna. Balik deh kan dia lah Pak, dia cek aing. Taiban tadi itu siji. Pancingnya di dinya. Buka. Tolongin lu. Ngapain aja? Kan. Tolong, Bang. Gue baru ngomong kan lu. Mau tolong banget. Siap, ngantongan apa ke? Hah? Tai banget, ya. Action. Gue pernah ngasih sepatu deh. Kan sih di dia aku yang balik dia tadinya. Iya. Balik apa? Tadi kan lu mau kemana? Sepatu. Gede-gede itu mana sih? Sepatu. Hai guys, sekarang Aceh lagi pelesiran pakai helm 3. 3. 3 motor. 7. Kita sekarang mau ngalah nyamuk. Ayo. Untuk syutingnya, syuting Bapak Lidan. Iya. Ya, kita mah apa tuh? Apa? Kali ada bidadari no, rambutnya kan kelihatan ini rambut jombang.